صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Yoo, ŋa baadiŋ Indiyankoolu kontoŋ moo wo moo, bari na kontondiroo baa kerekereŋ na ka foloo alkaali baa faŋo la saatewo kono, saate saboo walla saate naanoo bee. A bee alkaaloo niŋ alimaamoo, ŋa i bee kontoŋ ka i niŋ baara, ka i tentu, ka i jayi. Ŋa saatewo la chairmanoo kontoŋ aniŋ chairwomanoo. Alhaji Seni Sabally, a be fee jaŋ, ŋa a fanaŋ niŋ baara, ŋa a tentu. Ŋa Maimuna Gaye kontoŋ, meŋ ɲanta loo la Sabak Sanjal constituency, a fanaŋ be fee jaŋ, musoo le mu, ali si a so buloo la. Maimuna Gaye be jaŋ, ate le be loo kaŋ Sabak Sanjal constituency. Bari janniŋ musoolu kontoŋ, n be kuyaariŋ ɲaa wo ɲaa, bari n si a niŋ baara, ŋa a tentu, dookuulaa baa le mu. Tuma wo tuma la, niŋ n taata Farafeɲe meeting la, a ka dookuwo meŋ ke jee, a ka sahaa patiyoo ye, patiyoo kanoo kaŋ, a niŋ a la baadiŋ musumaa ɲiŋ katalaa baa le mu. Niŋ wo bota jee, n na naaɲoolu meŋ niŋ i naata, Aja, organizing secretary ti, Ibrahima Diba be jaŋ, Karafa Sonko be jaŋ, national campaign manager, Baboucarr Jammeh fanaŋ be jaŋ, deputy national campaign manager, ŋa a niŋ baara, ŋa a tentu, ŋa a jayi. O Sarr be jaŋ, Ousmane Sarr ɲolu, ŋa n na driverolu bee kontoŋ, ŋa security kontoŋ, ŋa media house olu kontoŋ. Mennu ye a loŋ biriŋ kunuŋ niŋ i be ɲoo la ɲiŋ ɲaamaŋ kono, Ala la deemaaroo ka itolu le kaŋ fintindi fo ɲoo kono. Ŋa na be jaŋ ne, bari janniŋ n be futa la wo ma, n na regional chairmanoo faŋo be jaŋ, area council regional chairmanoo be jaŋ, UDP baa, UDP faasaalaa baa, UDP kanunte baa, UDP dookuulaa baa, bankoo dookuulaa baa, meŋ keta moolu niŋ baara, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Solo Marong katalaa baa, patiyoo kono, aniŋ Ousainou Yeng. Bisimilla, chairman. Yoo, bisimilla, ka, media, ko i ye a play. Yoo, i ni baara, i ni baara, i ni baara. Kontoŋ na. N ŋa jee Ama Sherifa kontoŋ na. N be Lamini Jammeh kontoŋ na, Tadi Boy. Yoo, n be Keba Jammeh kontoŋ na Farafeɲe. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bii bii la, baluwo be ɲaameŋ, i faŋo le ye a loŋ. Baawo kuwo bee le koleyaata. Wo maŋ kayiroo soto noo bankoo kaŋ, luwaa te bankoo kaŋ. Ɲiŋ député kante fayoo, ŋa be ke la wo to, wo le be jawuyaa la. Ɲiŋ ne be ntolu bulu, ntolu la wo mabari bi, ɲiŋ ne be m bulu, niŋ ŋa n na kanteo fayi, n na députéo gaɲeeta doroŋ m be a soto la. Amadu, Mamadu Njaay, ntolu maŋ lafi a ti ntolu. Seeku Sabally, m be i kontoŋ na baake. Aja Maymuna Jey, m be i kontoŋ na. Tana wo tana ne yaŋ fo kayira. Tana wo tana ne yaŋ fo kayira. Ntolu la wo mabari NPP te jaŋ. Ntolu NPP faa. M be ali kontoŋ na. Yoo, a baraka baake chairman, ŋa i niŋ baara, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Kumakaŋo sahata, a ɲiiɲaata. Saayiŋ m be meŋ ke la doroŋ, waatoo la detoo kamma hani bii, n si Aja Jadama kumandi, Aji Jadama kumandi. All right, thank you so very much. M be meŋ ke la saayiŋ, n si diyaamu laa fo, a ye kuma fula fo doroŋ, inshallah, miniti kiliŋ kontoo. Baawo jaŋ problem te jaŋ. Jaŋ mu yaamari sindoo ti doroŋ, ŋa a loŋ ne ko jaŋ kuwo demboo doroŋ be wo doroŋ ne kuwo to. Ŋa n na constituency chairmanoo kontoŋ, Lamin Bakoto Marong, ŋa n na counciloo kontoŋ, Malamin Elbo Jang, n ye i kontoŋ baake, n ye i tentu, n ye i jayi. Ŋa Bina Marong kontoŋ, Aji Yamu Ndaw Yabo, ŋa ali bee kontoŋ, Aji Yamu Seka, Karafa Sonko, Keba Jammeh, ŋa moo bee kontoŋ. Lamin Keba Tamba Jammeh, ŋa ali bee kontoŋ. Ok, m be diyaamoo, tenturoo kaliŋ ŋa jaŋ, ŋa Kawsu Marong kontoŋ. Bi jaŋ Kerle, a ye a kata fanaŋ UDP ye. Yoo, saayiŋ, Upper Badibunkoolu, saayiŋ diyaamoo banta. Bari niŋ m be bankoo kaŋ, moo bee le ye a loŋ. Hani moo maŋ kuma fo moo ye, moo bee ye a loŋ ne ko bataa be Gambia kono. Sanji 25, m be bataa, bari ɲiŋ to bataa banta, ŋa maŋ tolu fo ɲiŋ to ɲiŋ bataa banta faŋo kaŋ. M baadiŋ musoolu, m be diyaamu la ali ye. Bayiri ɲiŋ ne ka fo ko, ŋa kaatoo fayi le, i ye a suuɲaa saayiŋ nte maŋ naa kaatee fayi la, m be ali daani la. Ala kaŋ kiilaa kaŋ ko, ntolu ŋa kaatoo fayi meŋ, wo gaɲeeta le. Aduŋ duniyaa bee ye a loŋ ko Ousainou Darboe gaɲeeta le. Ntolu le ŋa Barrow ke mansa ti. Anduŋ Barrow ye a loŋ ne ko, a maŋ gaɲe ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Woto m baadiŋ musoolu niŋ fondinkewolu, ali ŋa a kata, ŋa loo n na ɲaŋ. Ŋa a jiibee, ɲiŋ kaatoo fayi, m bi naa duŋ na a kono teŋ. Ŋa kaatoo fayi n na dipiteolu ye, i ye duŋ National Assembly kono. I ye a moyi le, bankoo bee le ye a loŋ, ntolu be bataa meŋ kono. Wo mu muŋ ne ti, because niŋ i be tubaabu duu bankoo kaŋ, i be baa ka saɲoo wulindi le, i faa ye a saɲoo wulindi, muŋ kamma ko, n diŋo ɲanta ɲiŋ ne ke la n ɲe. Gambia diŋolu, ali ali ɲaa yele ka fata UDP mansakundaa la. I taata Democratic Party, a loota Gambia ye ne, a ye a niyo laa a ye, i ye a muta, a ye kuwo bee ke, i naata.